Ebagabo kuri bamwe bakunda kuryosa ubuzima, nimuzi nyene duteka aka gasosi k'inyama z'impene. Ndakubwiza ukuri, twatanguye turazironga neza, tuca tuzirunga akunyu, twazihimbaguye uko tubishaka. Ndakubwiza ukuri, hama uce usiga n'aka karungo, niko kaka nyene mubona ngaha ngo shane. Hama rero bagabo usiremwo, ndakubwiza ukuri, ebagabo aka kantu karyosa ibintu kubi, ni danger, ni danger, kagomba kunganya na ka kamagi kazoduhitana. Ebagabo siramwo aka ka aroma kugira turyoshe ubuzima. Ndakubwiza ukuri, ebagabo urunge neza aka poivron gafyonze gatukura. Ebagabo tugomba ko umusosi uza gutoka, sindokubesha. Hama rero ukarunge neza, nturenze urugero. Aka gakari nako nakene karyosha ubuzima, nuko nyene usukemo dukeyi. Hama rero uce wambara amaga, uce ebagabo vyereka urukundo. Ndakubwiza ukuri, burya ingi utazeretse urukundo ntiziryoha. Emwe twazirunze neza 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 neza. Hama rero tuca tuzisiga kakabara kugira kaboneke akabara neza karyoshe. Ibintu murabibona, ibi bintu biraryoha. Hama bagabo kuri rabizi inyama zari zimeze neza, ibirungo vyari vyinziyemwo. Ebagabo nuko wewe ugira ivyo ushoboye, kandi utakunda ibirungo vyinshi ntuswane mu makomentare, ndakubwiza ukuri. Hama rero ufate ya mavuta ya herayo, ndakubwiza ukuri, ukubitemwo. Ufise ay'ibigazi nta kibazo, nukoresha iyo turazi ko bese yabavunye. Tufata rero za nyama rero utereremwo ngaho muri ayo mavuta yasushe, kugira tugomba tuzikarange tuzikuremwo ebagabo ubwenge. Ndakubwiza ukuri, nuko nyene ebagabo zisanze zarataye ubwenge, ubu zigiye guta ubwenge nyene neza neza muri ayo mavuta. Hama rero bagabo uca ugerageza gukwiza hose, tuza urindira nyene nk'iminota 3 canke 4 ku ruhande rumwe nyene ziri gusha. Aho zari zimaze nyene akanya ziri gusha nyene, ndi kubereka ingene ziboneka inyama mw'isafuriya. Nuko nyene ebagabo ntitugomba ko zimara umwanya munini. Hama uce uhindukiza ku rundi ruhande nyene, uzivange neza, ntukompirike ibintu, ibintu biroroshe murabibona. Genda uzivange vange ku nyene, murabibona, muzivange uko nyene. Tugomba nyene ko zita ubwenge muri aya mavuta. Nuko nyene ugenda wubika ku ruhande, ugira uko nyene, murabona, sawa sawa, nta bindi, ugenda wubika nyene uko. Hama rero uca urindira nyene iyindi minota 3 ku rugo rundi ruhande, uca ugenda nyene uvange nyene, canke iminota 4 uko, wewe biravana n'ivyo ukunda, uba urakora n'ibindi bintu nta kibazo. Ebagabo nuko haheze akanya rero, intuzeye inyama zahe wabonye ko zaronse akabara nyene, wazikaranze neza, uca usukamwo bya bitunguru vyera. Aho twasizemwo ibitunguru vy'amababi n'ibitunguru vyera bisanzwe, kandi ibitunguru biryosa umusosi, ntutinye gusiramwo ibitunguru. Udakunda ibitunguru naho ntusiremwo vyinshi, urumva wowe ukora ibikoroheza, ngo ibikoroheza, ukora ivyo ukunze. Muga ibitunguru biraryosa umusosi, kuko tugomba agasosi kaze kuryoha k'ihene, murabibona, nuko nyene uko nyene. Hama rero bagabo ndabivanze neza, ngenda nyene ndabaho ntuze yagize. Kandi iyi sosi urashobora kuyiteka ata tomate irimwo, kugira nyene uryosi intuzeye ubuzima. Ibintu bigomba kugira umusosi, reka ndabibereka ngaho imbere. Fata ka gapiripiri gatukura usiremwo gakeyi, ka kajinja gakeyi, nturenze urugero, nturenze urugero gusa. Hama rero ubivange neza. Kamwe ka green ntukeneye kugasiramo, kuko kaya karungo kamwe ka mbere wasiramo kaka poivron usanga karimo agapiripiri, rero si urenze urugero uca usanga abana batariye. Fata agasukare gakeyi kintuze kumusigati usukemo. Ufise n'akaji ka anana wosukamo nta kibazo, kugira nyene ni ukuryosa ubuzima, ni ukuryosa ubuzima. Ufise nk'akavenyu kera na hene wosukamo gakeyi nyene, ukaca uvanga uko nyene. Hama rero uca ufata rero ibiraya, amakarote, ibitunguru bigize intuze, céleri, vyose usuke mwuko. Tugomba nyene kuvyibusa umusosi. Hariho abahora basiramwo intuze y'ifarini, mugabo ibiraya birashobora kukuvyibuhiriza umusosi, ntabwo uba ukeneye gusiramwo ifarini. Muga ata biraya ufise wokoresha ifarini nta kibazo. Tusukamwo amazi asushe, ebagabo tugomba tubibize bita ubwenge ngaho mw'isafuriya, ndakubwiza ukuri, kugira tuze kuronka umusosi uryose ryose neza. Murabibona ya maveji twayagize twayakaranze, n'ibitunguru, n'inyama. Hama rero tubigira uko nyene. Murabona aha tugomba rero tubiteke teke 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 buke buke nk'isaha n'igice, buke buke. Sukamo akunyu, ndari numvise umenga akunyu ntikari gakwiye neza, nase nsukamo akandi gakeyi nyene wumvirize ko bimeze neza. Hama rero uce ebagabo aho uteka buke buke isaha yose. Ebagabo hari haheze nyene nk'iminota 45 nyene biteke, ndacenza kuraba nyene ko biri mu gusha. Murabibona ntivyari bwashe neza neza. Hama rero bagabo aho nca manza kuvanga buke buke, kandi ngoho ngumva mbandanye ndaziteka bundi buke buke kugira nyene isosi ize koroha. Hama rero bagabo ngaho hari hamaze nyene nk'isaha yose. Murabona ko amaveji nyene yatevye yongeramwo vya biraya vyayongeyemwo agasosi kavyibushe, nuko twabishaka. Uturindira rero bituze gatoyi, hama rero utuvyarura. Abana ndababazize bagombye kubirisa umuceri, nibwo ndabatekeye nteka n'aka epinare gakeyi. Mugabo jewe bagabo nza gucumba ubugari, nze kuvyomora n'ubugari. Ndakubwiza ukuri, iyi sosi ebagabo bonsira mu gasho ndayirisize intuzeye umuceri. Mugabo abana nta kibazo, turabahereza umuceri nuko. Hama rero ndaciye nteka umuceri wera, hama rero ndateka n'aka epinare. Jewe mu kanya ndacumba ubugari ndabwomore, nca ngenda gusira ku meza. Abana bari basonze, bari bavuye ku mashure. Ebagabo bagomba barye bibereho neza ngaha mu buzima. Aka epinare rero nako naragatetse, ndaraberetse ukuntu ndagateka, next time ndobereka, ndagombye kunyarutsa ubuzima. Hama rero bagabo nukuca warurira abana birire bibereho neza ngaha mu buzima. Ebagabo nta kundi, ni bon appetit canke bon voyage. Sawa, mugira ibihe vyisa n'udusambusa ngaho ku ruhande. Bye.